ki dukdet ka chongdat pen ka cholong chot Karbi arat atum kisung pen anpar kisung chitong pananglang pai ni phai thongke brai si anungwi borjan hawar RV ke thi pen ajok borjan konsensi parlopon rong primblam hawar sarput tisu arong amikar sing behem lang inglum pipon choklo men lang ki thi pen ke bang ajok alang litum stame hem ahormu chirim dun tong thekdadlo la punat osomar atum lu kitab pen chenglok hem ahormu kenang sot alu an stame alang litum na hogun nanglo lan chot kalilang pinang an hem hormon stame alang litum na hokton lo la punat alang litum ke cholong li ke junlong li chot kalilang non la sukisung an par alang litum kisung chitong panang lo lasi Karbiang longlong kedu ki the ki ding an stum stami alang litum ban kang hon ka jin soben ki rab dun chia phansi lang kang longwek ahem atum pent alang litum ka chunri padupon Nah, kini sedap baik tok siap malam. Nilai nang kang rumah ini. Sama kitab antalang pon elo, mungkin ke nilai sepuh nang kolej pun bang segania. Lah dokumen nang ta ada ke cuma lo, ada ke cuma lo delo. Orang asorti, mata anta ni tempat nang kerap dun. Nang ni tempat cong bom ke ni lusa, itu yang sini tu tempat cong. Nampu lah langan sana bang gawe pin lah. Nang supaya kleng hem pia lobo. Oh, nang ni lusa, akleng sian tu cepat cong kok lah. Cong bo. Angke. Tanong, mesti awik bro. Kami bu yang nang talang nang pon pila bro, lahai ni tu. Sang ta lukton lo. Kini puncel tu amu ikan ni tu tanam tot asang talang nang pon pila lo. Ante chutun jodang pole pukok Jepun talang pulita adheke tihumunong lorong tolong labun jadi adheke pon lo. Pen coy pilihan tadi tu kelong di segeong. Nanti nang tum gede ding tum ini san bak kerap ni panen pi lima ku. Chuning ridon lo. Oh, tu nang teman tu ni lo. Socheng denta MSC konsi parlopon angkang hamren ben ka hilo kilometer thongke brat shrok meghalaya ahoy aduelong kedu rumphu arong arat atum pini an earnstami alang litum mesen mati kang thiret alang litum junlong lela mesen ki junlang awe mati lang chi phu pen alang litum ki junang ret ajok alang litum penang anatum aokreng nul aokreng nul boy fit stami alang litum si chelang thai vedelo la so ajok penang an arat atum la so lang chi phu pen ki jun pen aokreng nu pen alang litum apran ke dam nang atum tadul non la so puribortan sarkar atum phan la so hawar arat atum towar chelang bom lo boy fit stami pini an stami puribortan sarkar atum thang la so hawar arat phan ke rapon avedalo non abang ke alang litum kuma sarkar phan se alang litum chiki puma pu se alang litum ningri pon ren sai jok jepen ke damtang pai phani phai thongke pra esi rong isi risumar okor jangatum riso ijang thurpak pen si alang litum towar lapent kijun alang tum stami alang litum spang thai panin ti lodi abarim India a president Karklitang Pranab Mukherjee aphant Karbi Longri District Congress Committee atum pen stami pini chithi niphai isi arni Karbi Longri District Congress Committee mithang asai hem along alang litum ta chiki modun mir alek lapent milur kaidun pensi alang litum distami ingsamjin pen chiki mu asai dengpong